parada ba di? Karon natas kusina para maghiskot sa mga types of solution. Unya kay laay man kayo karong gabi una, hala kalingawan sa nato ang asin ug bitsin ni mama. So ang solution de mga badi is a type of homogeneous mixture. Ug ang solution na ay duha ka components, na ay solvent na apoy solute. Ang solvent mga badi kay mo ni ang mag-dissolve or ang maghilis sa solute. Unya ang solute dayon mao ni siya ang ma-dissolve or ang mahilis sa solvent. So for example dire ang asin mao ni ang solute, unya ang tubig mao din ang solvent. Kay kung imikos-mikos nimo but nga nimo asin ang tubig niya imikos-mikos nimo mahilis ang asin. Diri ta mangguna sa unsaturated solution mga badi. So ang unsaturated solution is a type of solution that has less amount of solute than its maximum. So parehas diri mga badi, gamay ra nga asin ang akong ibutang. And since it is less than its maximum, mo fully dissolve ang asin or mawala bitaw walay asin nga mabilin kung tarungon lang gud og mix-mikos. So mo ni siya ang unsaturated solution mga badi. So diri na punta sa saturated solution mga badi no. So ang saturated solution di ay is a type of solution in which the maximum amount of solute has been fully dissolved in the given solvent. So press dire sa second cup, mas kidaghanan ako og butang og asin, and since na-reach naman niya ang maximum nga solute, na ay uban asin nga dili ma-fully dissolve, like mag-rest siya og mag-settle sa ubos, kay tungod na-reach na sa solute ang iyang maximum amount. So ang pinaka-last day ni badino kay ang super saturated solution. So ang super saturated solution is a type of solution in which it contains more solute than it would normally be able to dissolve. So dire, kidaghanan na gini ko asin, bala nagbusok os mama basta mahuman na gini eksperimento Nya kay nanubra naman ang asin, ang uban ng asin or solute kay mo settle sa ubos. Pero kung imo ning pabukalan kaning kuan tubig nga nay asin nga nanubra, unya imo ning ipabugnaw, ma-fully dissolve ang asin. Pero kung imong tandugon otro or but nimo asin, ubalik na pud siya sa iyang state nga katong na kuan nasa ubos ang ubang asin. So mora to badino, salamat kay sa pagtan-aw. Unta daghan mga tun-an kinahurot ra jud ang amo ang asin. Ug karon si Carbillo na atong ipa-explain kay grada kini nga bataa. Peace and love, brother. Hello mga brothers and sister. So karon day no vlog dita karon no para sa muang chemistry no kay para sa requirements. Pasensya na sa buhok din no kay gubot bago pa ko mangligo. So karon i-present na mo karon ang tulo ka types of solution which are so ganito ang saturated, unsaturated ug supersaturated solution. So tura na mga brothers and sisters. So birada. So tura mga brothers and sisters no. So kailangan na to i-show ang three types of sounds na sa solution which are unsaturated, saturated ug supersaturated. So una mga brothers and sisters, pakita na ko sa inyo unsang unsaturated nga solution. So unsaturated solution mga brothers and sisters kay mo na siya solution nga maka-contain siya og less na solute than the maximum amount of solvent that can dissolve at a given temperature. So una, para makatiman-an nato sa ang unsaturated na solution, una but nga nato tubig nga daghan tapos gamyon na nato pagbutang sa asin. So sa pag-mix na to ang mga brothers and sisters, completely dissolve ang ato ang solute which is ang ato ang asin. So mo na to katiman-an sa unsaturated mga brothers and sisters. So sunod ang saturated nga sa brothers and sisters ang solution. So ang saturated nga solution is a solution that contains the maximum amount of solute given by a amount of solvent. So sana na siya murag sakto-sakto ra ang iyang ang solute ug ang solvent. So pagbutang nako diri kun sana og asin sa tubig nga daghan kaayo, na ay mga gabilin-bilin nga mga asin sa ubos mga brothers and sisters kay tungod dili na makaya og dissolve kay tungod dili na siya enough nga i-dissolve sa atong solvent. So mo na itong katiman-an sa atong ang saturated solution mga brothers and sisters.
Tapos sunod, ang super saturated nga solution naman mga brothers and sister, kay mo ni siyang solution nga maka-contain og daghan nga solute that the maximum amount the solvent can dissolve at a given temperature. So sa pagbutang na kong daghan ng tubig, ubutngan din na kong grabe kadaghan nga asin, das i-mix din ako ni silang mga brothers and sisters ha. Sa pag-mix na ako, sa ubos, daghan na kaayo og solute, which is an ato ang asin. So, mo na nga no, gitawag siyang super saturated, kaya daghan na kaya ato ang solute. Tapos, dili na din niya makaya gitugod sa ba o dissolve. So, maora to siya mga brothers and sister. Saturated, unsaturated, and super saturated. So, run very fast. Let's go! First, we have water, spoon, and sugar. Saturated solution happens when a solvent, which is water, and solute, which is salt, can dissolve the maximum amount sa solute, which can lead sa specific temperature niya. If you keep adding salt sa water and ang uban salts kay nag-remain sa bottom, ang solution kay saturated, kay no more salt can dissolve. Ang unsaturated solution can be formed when the solvent like water can still dissolve more salt nor solute. If sige ka og add a small amount of salt sa water, and if you can see nga completely dissolve siya, that's when the time nga mahimo siya og unsaturated solution. Lastly, we have saturated solution, but for the same kapagyapan. Ang supersaturated solution is kakontain ni siya of more solute than it normally dissolve at that temperature. During a part, I can tanaw if ang sugar or ang solute is ma-dissolve pagkat sa solvent, which is ang water. As we can see is wala it na completely dissolve ang sugar, but if ato ni siyang i-heat, ma-dissolve kini siya taman. So that's all. The unsaturated, saturated, Hi guys, karon ipakita na ko sa inyo ang 3 types of solution, which is ang unsaturated, saturated ug supersaturated. So first ay naay duha ka component ang atong solution, which is ang solute and solvent. So ang solvent siya ang mag-dissolve sa atong solute, which is ang asin. So atong solvent is ang water. So first is ang unsaturated. So i-mix ani nato karon. So, ang unsaturated DI is a type of solution where the solvent has dissolved less than the maximum amount of solute that it can at a given temperature and pressure. More solute can still be dissolved in the solution. So, kani DI karon is kanang isa ra ka spoon ang ato ang gibutang solute kay para ma-fully dissolve siya sa ato ang water. Kaya ang unsaturated is fully dissolved niya nga atong solute.
So karon i-mix na nato ang tod nga ma-dissolve ang ato ang asin ayo. So mo ni siya ang kalabasan day guys atong unsaturated. Karon dari na ta sa atong pangkaduha nga solution, which is ang saturated solution. So a saturated solution is a type of solution where the solvent has dissolved the maximum amount of solute at a given temperature and pressure. Any additional solute added will not dissolve and will remain undissolved in the solution. So makita ninyo dara duha ka tablespoon akong gibutang, and ang but pasabot sa saturated solution is dili siya fully ma-dissolve kay na-reach naman niya ang amount of solute. So muna i-mix na nato hangtod nga makita nato ang result sa atong saturated solution. So karon mo ni ang result sa atong saturated solution guys. Karon nanata sa atong pangkatulong nga type of solution, which is ang supersaturated solution, where the solvent has dissolved more solute than it would normally be able to at a given temperature and pressure. This is often achieved by heating the solution to dissolve more solute and then slowly cooling it. Supersaturated solutions are unstable and the excess solute may crystallize out of this storm. So ang kani siya nga type of solution is like dili na ma-determine na gid mo ang solute and solvent. So ug kung imo pa ni siyang painitan is may mo gid siyang homogeneous type of mixture kay mahilis na gid siya ang solute because of the heat. So karon i-mix na nato siya ron guys kung nga makuha nato ang result sa atong supersaturated solution. Ano yung result sa atong supersaturated solution, which is daghan pagid kay siya solute. So what's up mga ka-brother? So mag-experiment taron. Natay kalamay diha. Napud tay tulo ka baso, no? Og napud tay bowl diha. Kay di man nato ibutang ang kalamay, alangan pod napud ta sa kwarto mag-usik-usik tag kalamay. Okay. So ato sana siya butangan og tubig ang atong tulo ka baso. So since nagbutang pa man nagtubig diha, mag-explain sa ako no. So ang atong solvent diri mao ang water ug atong solute mao ang sugar. So makita ninyo no. Sugdan na nato to experiment mga brother. Atong una buhaton kay ginatawag nga unsaturated solution. So when we say unsaturated solution, it has less amount of solute. So makita ninyo nga gamay ra kung gibutang ang sugar, so dali ra ma-dissolve ang sugar. So, mao ni siya ang atong unsaturated solution. Sunod, ang saturated solution. So, makita ninyo nga mas gidaghanan pa nato mga brother ang sugar. Next is ang supersaturated solution. So when we say supersaturated solution, it has more and more solute. Kalasag kalamay yan yoy. So as you compare the three, lahi-lahi jud siya og outcome. We have the unsaturated solution, saturated solution, and supersaturated solution. Mo na ning outcome sa atong experiment ron. Salamat!
adding sugar to a cup of hot milk until no more sugar dissolves and crystal starts to settle at the bottom. A pinch of salt dissolved in a cup of water is an unsaturated solution. Any solution with a solute concentration below points is an unsaturated solution. Honey is considered a supersaturated solution because it contains more sugar dissolved in water than can typically be held at a given temperature, meaning it has a high concentration of sugar molecules with relatively little water, making it unstable and prone to crystallization over time. This is due to the bee's process of concentrating nectar, removing most of the water content, leaving behind a highly concentrated sugar mixture. Hi everyone, good day. So for today, I'm going to show you an example of heterogeneous. So ang gamiton for today is water and toothpaste. So toothpaste contain detergents like sodium dodecyl sulfate, which act as a surfactant, reducing the surface tension of water. As you can see, ang muna siya ang pag-mix nako sa toothpaste and water. Nara guys, ipakita na wait lang. Pakita na ko ha. Muna siya. So, dili siya ma-dissolve completely, but half of the toothpaste can be dissolved. Like, 50% lang siya. So, muna siya paggamit mo sa, di ba pag mag-toothbrush mo, inga na lang siya pag-toothbrush guys ha. So, muna siya ha, ang heterogeneous. So, more na guys. Bye-bye! Mwah! So we have here a solution like sugar and water has two components. So the two components of solution are solute and solvent. Solute is the substance that gets dissolved in solution and usually has a present small amount. In this mixture, kaya ang atong solute is sugar. As you can see, because sugar is dissolved in solution and usually has a present small amount. And now let's talk about the solvent. Solvent is a substance that does the dissolving of solute and usually has a present in greater amount. The solvent in this solution is water because ang water kay ga-dissolve siya sa sugar and ga-present sa siya o greater amount. And between the solute and solvent kay mag-focus ta sa solute. The ability of solute is to be dissolved in solvent is what we call solubility. Solubility, it refers to the maximum amount of solute that can dissolve in a solvent at a specific temperature and pressure. So the amount dissolved solute produces the three types of solution, which is unsaturated, saturated, and supersaturated. So here's an experiment about the three types of solution based sa amount ng gina-dissolve sa solute in solvent. So, sa unsaturated solution is when there is less sugar dissolved in water that can hold. And then sa saturated solution, diri siya occurs when you have added the maximum amount of sugar that can dissolve in the water. And the supersaturated solution is diri ni nga sugar nga ga-dissolve siya sa water that normally possible at a certain temperature. Hi guys, I am Jamshine May C. Hanabe. I am going to show you the examples of unsaturated, saturated, and supersaturated solutions. So first,
I am going to explain the unsaturated solution. So the definition of this is a solution that contains less solute than the maximum amount it can dissolve. It can still dissolve more solute. So the example is a glass of water with a few sugar cubes added. The water can still dissolve more sugar. A saturated solution. A saturated solution is a solution that contains the maximum amount of solute that can dissolve in a given amount of a solvent at a specific temperature. So example, a glass of water with sugar added, no more sugar can dissolve. Some sugar particles remain undissolved at the bottom. Lastly, the supersaturated solution. A solution that contains more solute than can normally be dissolved at a given temperature. This state is usually achieved by heating the solution and then cooling it. So the example, salt water created by dissolving more salt than usually in hot water. When the solution cools, it remains supersaturated, holding more than salt it would at room temperature. These examples illustrate the key differences between unsaturated, saturated, and supersaturated solutions, highlighting their solubility characteristics and the conditions under which they can be formed. And that's all. Thank you.